كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана кхоалгӀа дарс ду вай Матн Аби ШужаӀ, ШафиӀи мазхӀаб фикъхӀана. Вай кхечара فصل في فرائض الوضوء. Ламаз эцара фарзаш билгалдеш йолчу раздел тӀе. Муаллифс боху, رحمه الله: فصل في فرائض الوضوء. وفرائض الوضوء ست خصال. Ламаз эцара фарзаш ялх хӀума ду боху цо. ХӀинца уьш хӀора ша-ша билгалдийр ду цо. ХӀокху тӀахьара, китабу тӀахьара вай Ӏамош йолу цӀано яра, хӀокху баб чохьа цӀано яра первый фикъхӀангахьа дуьххьара фикъхӀ дӀайолуш, китабу тӀахьара тӀера дӀайолуш, цӀано яра. ТӀаккха китабу сала, ламаз. Ламаза хӀокху ислам дин коьрта бух бу-кх иза, шахӀадат дӀадаьлча, первый бух, иза ламаз дар ду. И ламаза, и тӀахьара хьан цӀано ца хилча, и ламаз кхочуш хуьлуш ца хилча, ткъа и цӀано муха ян еза, цунах лаьцна дийца деза. Цундела оцу ламазал хьалха йогӀуш ю китабу тӀахьара, хьан и цӀано ца хилча, и ламаз кхочуш ца хуьлу дела. ТӀаккха и ламаза коьрта рукна хилча, цунна цӀано муха ян еза, и цӀано тенца еш ю, хица еш ю иза. И хи цунна декъаш дийцар вай. Муьлха хица цӀано ян мегаш ду, и хиш маца декъе декъалуш ду, маца иза нажас хуьлу, маца нажас ца хуьлу, и шадерг дийцар вай. И дийцинчул тӀаьхьа хӀинца ламаз эцар тӀе кхаьчна вай. Оцу ламаз эцарна шен шуруташ ду, тӀаккха фарзаш ду, суннаташ ду. Фарзаш тӀера дӀадуьйладелла вай. Фарзаш тӀера дӀадуьйладелла, ялх хӀума ду боху цо фард. Дуьххьарлерниг: النية عند غسل الوجه. Дуьххьарлерниг ният дар ду юьхь юьлучу хенахь. И ният дара коьрта ламаз эцар фарзашах хилар цунна далил: إنما الأعمال بالنيات. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, дош ду, Бухарис дийцина: баккъала Ӏамал нияте хьаьжжина ю. И ният доцуша Ӏамал кхочуш хуьлуш йоцу дела. Иза хьалхара фарз ду цигахь. ШолгӀаниг: وغسل الوجه, юьхь йилар ду. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ХӀай ийман диллина нах, шаьш ламазе дӀахӀуьттучу хенахь, فاغسلوا وجوهكم, шайн юьхьмаш йила аша аьлла. Шайн юьхь йила аша, и дуьххьарлера фарз ду, юьхь йилар. Оцу аятехь догӀуш. وأيديكم إلى المرافق, шайн пхьаьрш дила аша голаш тӀе кхаччалц. وامسحوا برؤوسكم, шайн коьрта тӀе масхьа де аша, وأرجلكم إلى الكعبين, когаш била аша хьоргаш чу лоцуш. Дала цигахьа мас фарз билгалдина, диъ фарза билгалдина. Ткъа диъ фарза Дала билгалдинчарна дуьххьарлерниг ният ду, и ният ца хилча, Ӏамал кхочуш хуьлуш йоцу дела. Пхиъ хили цунах, ялхолгӀаниг тартиб ю, иза порядок. Юьхь, куьйгаш, коьрта тӀе масхьа дар, когаш. И порядок ларъяр, иза ялхолгӀа фарз ду. Цкъа дуьххьара когаш биллина, тӀаккха пхьаьрш диллина, тӀаккха коьрта тӀе масхьа а дина, юьхь елча ламаз кхочуш хир дац, ламаз эцар кхочуш хир дац, и порядок ца хилча. ШолгӀаниг غسل الوجه, юьхь йилар ду. Иза ният дӀадаьлча, ният хьан даг чохь долуш долу намерение ю. А и ният багахула алара иза обязательно дац. Багахула и ният алара, хьо ламаз эца дӀахӀуттучийнахьа, хьо ламаз эца дӀахӀуттучийнахьа, хьуна хаьа хьо хӀун дан дӀахӀоьттина ву. Хьан даг чохь уже йолуш йолу намерение, цунах олуш ду ният. Багахула алара обязательно дац. ТӀаккха хьо ламаз эца дӀаволалуш, фарзашха юьхь йилар ду дуьххьарлерниг, фарзашха. Цул хьалха дерг и суннаташ вай тӀаьхьа дуьйцур ду, первый фарз иза юьхь йилар ду. Оцунна далил Къуръан чохь Дала аьлларг: «فاغسلوا وجوهكم», шайн юьхь йила аша. И далил ду. КхоалгӀаниг фарз. ТӀаккха: «وغسل اليدين مع المرفقين». Ши куьг дилар ду, и голаш чу лоцуш. И голаш чу лоцуш дилар, иза ламаз эцара фарзашах ду. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «وأيديكم إلى المرافق». Шайн пхьаьрш дила аша, и голаш чу лоцуш. «إلى المرافق» аьлча, цигахь Ӏеламнаха башхабевлла, и «إلى» аьлча, оцу голаш тӀекхаччалц ду я голаш чу лоцуш ду иза аьлла. Хьанафи мазхабехь амма цара и голаш чулацара тӀаьхьа дац, хӀунда аьлча оцу голаш тӀекхаччалц байна дац аьлла маьӀна ду аьлла. Но ражихь дерг, والله أعلم, и голаш чу лоцуш, то есть «وأيديكم مع المرافق» аьлча санна, и шайн пхьаьрш дилаш, и голаш чу лоцуш аьлла, оцу маьӀнехь ду иза. И «إلى» бохуш долларг цигахь «وأيديكم إلى المرافق», иза «مع» маьӀнехь ду, цхьаьна аьлла. Оцу тӀекхаччалц аьлла маьӀнехь дац иза, оцу «مع», то есть оцу голашций цхьаьна пхьаьрш дила аша аьлла, и голаш чулаций, оцу юкъа йогӀуш ю уьш. И ражихь дерг ду цигахь. ШафиӀи мазхаб ду и, тоьлла мазхаб ду и оцу вопросангахь. ТӀаккха боху муаллифас, رحمه الله, диъолгӀа фарз: «ومسح بعض الرأس». Коьртах цхьа дакъана тӀе масхьа дар. Иза фарз ду, цхьа дакъа. Мел, даже имам ШафиӀи мазхабехь цхьа масех мас байна и яцахь, цу тӀе масхьа дар иза фарз ду. Амма полный коьрта тӀе масхьа дар иза суннат ду. Ну, цхьа дакъа чулацара иза фарз ду. Фарз хӀунда ду и? Дала Къуръан чохь ма-аллара, Суратул Маида чохь: «وامسحوا برؤوسكم», шайн коьрта тӀе масхьа де аша. ТӀаккха и полный коьрта тӀе масхьа дара фарз ца хилара, цунна далил хӀун ду? И цхьа хӀокхахьа «ومسح بعض الرأس» аьлла, цо коьртах цхьана дакъана аьлла. «بعض» бохург цхьа часть из головы бохург ду-кх иза. Оцунна далил пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, МугӀирас дийцина, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз ийцара, цо шен насия, то есть хӀара хьалхара, хӀун олу цунах, чолка эр ду-кх цунах. Оцу тӀе кхидӀа уже шен тӀехь йолуш йолу Ӏамама тӀехула масхьа дира аьлла. Цхьа масех хьалхара чолка байна ца лоцуш, кхидӀа шен коьртахь йолуш йолу чалбан тӀехула цо масхьа динера аьлла, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду. Оцо гойту вайна, иза Дала Къуръан чохь коьрта тӀе масхьа де бохург, Ша болу корта чулоцуш ца хилар, цхьа дакъа лаьттачий кхачам хилара, иза гойту цо. КхидӀа боху муаллифас, рахьимахуллаху: «وغسل الرجلين مع الكعبين». Ши ког билар ду, шен хьоркаш чу лоцуш. Къуръан чохь Дала аьлла: «وأرجلكم إلى الكعبين». Шайн когаш билаша, «إلى الكعبين» аьлча, цигахь вай до «إلى المرافق» аларх терра, «أي مع الكعبين», и ши гола, и ши хьорка чу лоцуш аьлла, иштта маьӀна ду хӀара. Имам Нававис боху, рахьимахуллах, Сахьихь Муслима шархь деш: «واتفق العلماء», Ӏеламнех цхьабарт хилла, «على أن المراد بالكعبين العظمان الناتئان بين الساق والقدم». Ӏеламнех цхьабарт бу каӀбайн бохуш дерг, иза хьан вахьайогӀуш йолу хӀара сакъа, хӀинца голаний, оцу хьорканий юкъара вахьайогӀуш ерг йолуш йолчу даьӀахках сакъ олу. Оцу сакъаний, оцу хьан ступняний юкъахь хьаеана йолуш йолу даьӀахках, цунах каӀбайн аьлла, олу аьлла, цу тӀехь цхьабарт бу Ӏеламнех. «وفي كل رجل كعبان», хӀора кога тӀехьа шиъ хьорк ю, то есть шина агӀо ю уьш. «وحجة العلماء في ذلك نقل أهل اللغة والاشتقاق، وهذا الحديث الصحيح: ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات». ТӀаккха оцу Ӏеламнеха тӀетовжам хӀун бу аьлча, и каӀбайн бохуш дерг, и ши даьӀахк хилара, иза сахьихь долуш долу хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз муха эцар гойтучехьа, «ثم غسل رجله اليمنى», цо шен бакъахьа ког билар, цхьа ког билара, «إلى الكعبين ثلاث مرات», ши хьорка чу лоцуш аьлла, то есть бакъахьа ког ши хьорка чу лоцуш аьлла. «ثم غسل اليسرى مثل ذلك», цул тӀаьхьа аьрру ког билар цо иштта, ай, и шиъ хьорка чу лоцуш. ТӀаккха боху Нававис: «فأثبت في كل رجل كعبين», оцу хьадисангахьа хӀора когана шиъ хьорка сацийна цо. «والله أعلم», дика хууш верг АллахӀ ву аьлла. И ког билара ваджиб ду иза, фард ду иза, нагахьа маьхьсийн тӀе масхь деш и вацахь. Амма цхьаболу шиитийн мазхӀаб ду иза, когаш тӀе масхь деш. Берзан шина кога тӀе масхь деш шиитийн мазхӀаб ду, иза батил ду, хӀунда аьлча пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀа дала аят ду: «فاغسلوا». Била аьлла хьадогӀуш ма дай иза. Ши куьг дила, юьхь йила хьадогӀуша, иштта: «وأرجلكم إلى الكعبين», шайн когаш била шиъ хьорка чу лоцуш аьлла. Иза ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «ويل للأعقاب من النار». Ма дакъазал ю кӀажошна жоьжахатех аьлла. Ай, когаш буьлченаха, и хьорка тӀе кхаччалца, и ког дика ца буьлуша, и кӀажоша бекъ буьтуш болчу нахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха дакъазал ю аьлла. ТӀаккха и била буьлуша, и цхьа жима меттига хи ца кхочуьйтуш юьтучун дакъазло хилча, и била ца буьлуш, цу тӀе просто масхь дечунна дакъазалла муха хир яц. Иза пхоьалгӀа фарз дара ламаз эцарна. ЯлхолгӀаниг: والترتيب على ما ذكرناه، والترتيب على ما ذكرناه. Вай хьагӀ ма-дарра и порядок ларъяр. Иза пхоьалгӀа, ялхолгӀа фарз ду. Порядок. И порядок ца хилча, хьан ламаз эцар кхочуш хир доцу дела. Дуьххьара ният, тӀаккха юьхь йилар, пхьаьрш дилар, коьрте масхьа дар, когаш билар. Иза фарзаш ду уьш, и порядок хьан ца хилча, хьан ламаз кхочуш хир доцуш. Ахьа дуьххьара когаш билан, тӀаккха пхьаьрш дилан, тӀаккха ният дина, тӀаккха коьрте масхьа дина, иштта ламаз кхочуш хир дац. والله أعلم. Цунна тӀаьхьа йогӀуш: فصل في سنن الوضوء. Ламаз эцаран суннаташ. Фарзаш дийцар вай цунна, хӀинца суннаташ ду. Ламаз эцар вай хьалха ма-аллара, шен фарзаш ду, суннаташ ду. Муаллифас боху, رحمه الله: وسننه عشر خصال. Оцу ламаз эцаран суннаташ 10 хӀума ду. Ламаз эцаран суннаташ 10 ду. Вай ялх фарз хьагӀийра, суннат 10 ду. Уьш шадерш цхьаьна тоьхча, 16 хӀума хуьлу уьш. Дуьххьарлерниг суннат التسمية, бисмал даккхар ду. Оцунна далил пайхамар, عليه الصلاة والسلام, аьлла долу дош ду: توضؤوا بسم الله. Сунан Насаи чохь деана ду иза, ламаз эца аша Делан цӀарца аьлла. Иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, уьш цхьана гӀазотехь болуш, хи кӀезиг хилла, а уьш шорта хилла, тӀаккха массарна хи эца, ламаз эца хи ца хилла цаьргахь. Пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام, шуьгахь цхьаьнгахь хи дуй аьлла. Шайгахь хи долчо хи делла. ТӀаккха цо шен ши куьг оцу хи чу диллина, توضؤوا بسم الله аьлла. Ламаз эца аша Делан цӀарца аьлла. ТӀаккха цу чохь, оцу хи чуьра дезткъе масех стага ламаз ийцар аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу кӀезиг хи чу ши куьг диллина, цара ламаз ийцар аьлла. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу пӀелгаш юккъехула хи арадалар аьлла. Цо и хи лагӀа ца долуьйтуш, оцу кепара ламаз ийцар цара аьлла. Иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, муӀжизатех цхьа муӀжизат ду. ТӀаккха и бисмал даккхар оцу тӀера хьаэца пайхамар, عليه الصلاة والسلام, аьлла долу даш тӀера: توضؤوا بسم الله, Делан цӀарца ламаз эца аьлла долу оцу амран тӀера. ШолгӀа суннат: غسل الكفين قبل إدخالهما الإناء. غسل الكفين ши куьг дилар ду, и пхьаьрш доцуш ши куьг дилар ду, قبل إدخالهما الإناء, пхьегӀаш чу и Ӏоттале хьалха. Церан хьалха хи чохь долуш ю боккха кад хуьлуш хилла. Цара цкъа дуьххьара и кад разбоккхий, ши куьг дила а дуьлий, и разбоккхуш чуьра хи хьа а доуьйтий, куьйгаш дила а дуьлий, тӀаккха уже оцу кеда чу куьг Ӏуттуш хьаоьцуш хилла, кхидӀа ламаз оьцуш, кеда чу куьг Ӏуттуш, юьхь юьллуш, кеда чу куьг Ӏуттуш, пхьарс буьллуш, иза инаъ чу оцу пхьегӀан чу и куьг Ӏоттале хьалха ши куьг дилар аьлла. ЦӀена хилийта, ахь чу Ӏуттученаха и куьг цӀена хилийта. КхоалгӀа суннат иза: والمضمضة والاستنشاق. Бага хи кхарзар, мел чу хи кхарзар. المضمضة иза бага хи кхарзар ду, الاستنشاق иза мел чу хи кхарзар ду. И шиъ суннат ду. Цхьаболу Ӏеламнаха и шиъ цхьаьна дар суннат ду аьлла. Хьайн карахь хи хьаэцна, бага хи кхорзуш, юха дисанчуха мел чу кхорзуш, и шиъ цхьаьна дар иза суннат ду аьлла. Истиншакъ, истинсар ду цу юкъа догӀуш, иза истиншакъ бохург, и хи мер чу эцар ду, истинсар юха мер чуьра дӀадаккхар ду. И кхоъ хӀума цхьаьна дар, иза суннат ду. ДоьалгӀа суннат, ламаз эцар суннаташах, иза استيعاب الرأس بالمسح. Оцу масхь деш, полный коьртан тӀе масхь дар. Вай элира, оцу коьртах цхьа дакъан тӀе масхь дар фард ду элира вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жима коьрта меш чу лоцуш, юха диснарг шен чалби тӀе а деш, масхь динера элира вай. А полный коьрта чулацар иза суннат ду. Амма и масхь дар, цуьнан куц муха ду хьуна аьлча, иза хьайн ши куьг, ахь тӀадина долу ши куьг, хӀокху хьайн корта дӀаболуш оцу хьаж долчу а диллина, иштта дӀа оцу уккал чу кхаччалца и дӀадахийтар, оцу коьрта тӀе хьокхуш, иза полный коьртан тӀе масхь дар ду. ДӀа а дахийтина оцу. Уккал чу дӀа а дахийтина, юханехьа оцу коьрта хьалха хьадаийтар и куьг. Иштта иза Ӏабдулла ибн Зайдигара деана ду, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз эцара куц билгалдечийнах, иза Бухари, Муслим чохь деана ду, цо масхь муха динера дуьйцучехь, цо ши куьг оцу шен хьаж тӀе а диллина, иштта дӀа уккал чу а дахийтина, юханехьа шен хьаж тӀе обратно хьадаийтинера аьлла. Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду иза. ТӀаккха хӀара доьалгӀа дар вай суннат. ПхоьалгӀа суннат: ومسح الأذنين. Оцу лергаш масхь дар. Лергаш масхь дар. Иза Ӏабдулла ибн Зайдас аьлла: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ فأخذ أذنيه ماء خلاف الماء الذي مسح به رأسه. Цо ша масхь дина, коьртан масхь дина хи доцуш, отдельно хи цийний лергаш дилар цо аьлла. Иза пхоьалгӀа суннат ду. ЯлхолгӀаниг: تخليل اللحية الكثة. Юкъамаж лилхаяккхар. وتخليل أصابع اليدين والرجلين. Кога, куьйга пӀелгаш лилхадахар, ахь когаш, куьйгаш дуьллучийнах оцу пӀелгаш юккъе хи кхочуьйтуш, и хӀума дар, иза суннат юкъа догӀуш ду. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хила цунна, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьллера аьлла: إذا توضأت فخلل بين أصابع يديك ورجليك. Айхьа ламаз оьцучу хенахь хьайн кога, куьйга пӀелгаш лилхадаха ахь аьлла. То есть оцу пӀелгаш юкъа хӀума хьокхуш, царна юкъе хи кхочуьйтуш хӀума де ахь аьлла. Ӏусманса, радияллаху Ӏанху, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يخلل لحيته, цо шен маж лилхаяккхар аьлла. Иштта хьайн тӀеда куьг оцу маж юкъе хьакхар ду-кх иза, цу юкъе полностью и тӀадеш хи санна, и маж тӀадайина хӀума дар дац иза, оцу юкъе хи кхачийтар, и полностью оцу, даже оцу чӀора тӀе полностью кхачар тӀехь дац. И лилхаяккхар, иза суннат ду. ВорхӀалгӀа суннат иза: تقديم اليمنى على اليسرى. Бакъахьа агӀо аьрру агӀолла хьалхаяккхар. والطهارة ثلاثا ثلاثا والموالاة. ХӀинца хӀорш, تقديم اليمنى على اليسرى, бакъахьа агӀо, аьрру агӀо хьалха яккхар, والطهارة ثلاثا ثلاثا, юьлуш йолу меже кхузза-кхузза йилар, хӀора меже кхузза-кхузза юьлуш йилар, والموالاة, уьш тӀетӀа йилар. ТӀетӀа йилар бохург хӀун ду, цхьа меже йила а йилина, охьахиъна а Ӏийна, и меже якъаелларц а Ӏийна, юха тӀаккха кхин меже юьлуш, иштта а доцуш, тӀетӀа хан ца йолуьйтуш, цхьа меже йилча, вукху важа меже йиллалц йолу хан оцу юкъахь хан ца йолуьйтуш йилар иза суннат ду. Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь, توضأ ثلاثا ثلاثا, кхузза-кхузза юьлуш меже ламаз ийцарца ваьлла. ТӀаккха иштта, коьрта тӀе масхь дар цхьа узбайн дац. Иштта Сахьихь Муслим чохь деана ду, أنه مسح رأسه مرة واحدة, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, коьрта тӀе масхь цхьа узбайн ца динера аьлла. Амма лаг дилар, ламаз оьцучу хенахь лаг дилар, иза ШафиӀи мазхӀабехь волуш волу Ӏеламстаг РафиӀис, Шархьус-СагӀир чохь суннат ду аьлла иза. Цо и тӀетевжина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дашана: مسح الرقبة أمان من الغل. Иза къематдийнахь жоьжахатин цӀарах хьалхавоккхур ву иза йиллинарг аьлла. Имам Нававис, рахьимахуллахӀу, оцо дуьхьало йина оцу хӀуманна, хӀунда аьлча и йиллар хьокъехь сецна хӀума доцу дера, цхьа а хьадис достоверный долуш, лаг дилар хьокъехь деана доцу дера. Имам Нававис иза суннат дац аьлла. Цундела имам ШафиӀис хьагӀ а ца дина, и шен жайнашкахь иза деана ду аьлла. И имам Нававис, рахьимахуллахӀ, шен Шархьул-МухӀаззаб чохь, то есть Ал-МаджмуӀ ду-кх иза, и хьадис мавдуӀ ду аьлла, иза имам РафиӀи тӀетевжина волу хьадис мавдуӀ ду аьлла, иза вымышленный, выдуманный хьадис ду аьлла, и бух болуш хьадис дац аьлла. Кхин цхьа хӀума ду, и хӀора меже юьллуш деш долу доӀанаш. И доӀанаш хьокъехь имам Нававис боху, рахьимахуллахӀу: «هذه الأدعية لا أصل لها». И доӀанаш церан бух бац аьлла цо. Ас ца боху, имам Нававис боху. «لا أصل لها», цунна бух бац, «ولم يذكرها الشافعي والجمهور». Я ШафиӀис, я дукха болу Ӏеламнаха хьахийна дац. Цу тӀехь вай суннаташ кхочушхуьлу, хӀинца уьш хьалхара дуьйна дагардо вай. Дуьххьарлерниг бисмал даккхар дара вай суннат. ШолгӀаниг ши куьг дилар дара, иза пхьегӀа чу Ӏоттале хьалха. КхоалгӀа суннат المضمضة والاستنشاق. Шиъ ду уьш, уже диъ хуьлу-кх уьш. Бага хи кхарзар, мер чу хи кхарзар диъ хили вай. ТӀаккха пхоьалгӀаниг استيعاب الرأس بالمسح. Коьртана полностью тӀе масхь дар, иза пхоьалгӀа суннат ду вай. ЯлхолгӀаниг مسح الأذنين, ши лег дилар, цунна тӀе масхь дар, иза ялхолгӀа ду вай. تخليل اللحية الكثة, юкъамаж лилхаяккхар ворхӀолгӀа ду вай. تخليل أصابع اليدين والرجلين, кога, куьйга пӀелгаш лилхадахар, иза бархӀолгӀа ду вай. ТӀаккха تقديم اليمنى على اليسرى, الطهارة ثلاثا والموالاة, уьш итт хили вай. Бакъхьарнаг аьррочул хьалха яккхар, хӀора меже кхуза-кхуза йилар, тӀаккха порядок ларъяр. ТӀаккха المضمضة والاستنشاق цхьа суннат бен ца лору вай, и шиъ лерча 11 хуьлу вай хӀонах, и цхьа суннат вай лерча 10 хуьлу цунах. المضمضة والاستنشاق цхьа суннат ду. ХӀокхахьа имам Абу ШужаӀаш цхьа суннат долуш санна далийна ду, и цундела аьлла цо: وسننه عشر خصال, цуьнан суннаташ 10 ду аьлла. Бисмилла алар, ши куьг дилар, бага мерачу хи кхарзар, коьртан полностью масхь дар, лергаш дилар, тӀаккха юкъа маж лилха яккхар, пӀелгаш лилха дахар, тӀаккха бакъхьарнаг аьррочун хьалха яккхар, хӀора меже кхуза-кхуза йилар, тӀаккха тӀетӀа уьш йилар, юкъа хан ца йолуьйтуш. Иштта 10 суннат хили цунах. ХӀокху тӀехь, иншааллахӀ, таханлера урок сацор ю вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.